Shmai, pawb a chroesio ymchwil ar y Gweill gyda fi eich cyflwynydd Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Laura Jenkins, ymchwilydd PhD o Mhrifysgol Metropolitan Manceinion, yn ymuno â ni i drafod ei phrosiect PhD sy'n ystyried diddordebau'r dysgwyr mewn gwersi ieithoedd. Felly, dewch dyn ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Laura. Shmai Laura, sy'n wyt ti? Da iawn, diolch a ti? Iawn, diolch. Diolch yn ddod i siarad â fi am dy waith. Fel o'n i'n dweud, ni'n dechrau pob pennod y podlediad gan sôn am ein wythnosau yn y byd ymchwil. So, beth wyt ti wedi bod yn neud dros yr wythnos neu'r wythnosau diwethaf yn y PhD? A sut mae pethau'n mynd, basically. Iawn, cwestiwn da. Felly, dros yr wythnosau diwethaf, ges i cyfarfod mawr gyda'r tîm lle o'n i'n gorfod, dangos iddyn nhw'r holl gwaith dwi wedi bod yn neud hyd yn hyn. Felly, oedd hynny'n gyfarfod mawr a phwysig ac yn amlwg o'n i bach yn nerfus, ond diolch fyth ath y cyfarfod yn iawn. Felly dwi wedi ysgrifennu cryn dipyn hyd yn hyn, falle rhyw 45,000 o eiriau, so mae pethau'n dechrau dod. So treiliais i spel dros y gaeaf yn dadansoddi'r holl ddata, ac yn dechrau ysgrifennu. Felly, dwi'n meddwl, cyrhaeddais i bwynt lle, falle o'n i'n dechrau gorfeddwl bethau. Felly, dwedodd y tîm, Laura, beth am i ti just ddechrau ysgrifennu nawr? Ysgrifenna, cer amdani, a wedyn ni, falle ti'n dechrau gorfeddwl am bethau nawr. Just ysgrifenna rhywbeth, a bydd pethau'n dechrau dod. So, oedd ni'n awgrym gret i fod yn onest, achos unwaith i mi ddechrau ysgrifennu, oedd pethau'n dechrau llifo, ac o'n i'n dechrau gwneud synwyr, falle, o'r holl ddata'r holl syniadau oedd gen i. Felly, oedd hynny'n gret, felly cwpl o wythnosau yn ôl, rhaid i fi ddangos i'r tîm yr hyn o'n i wedi ysgrifennu. Ac ath y cyfarfod yn dda, ac oedd yr holl bwyntiau o dan nhw, maen nhw'n mynd i helpu yn sicr, achos, chymod, chi'n mynd yn nerfus nag ych chi'n ysgrifennu rhywbeth, a chi'n ymdrechu llawer, a wedyn ydych chi'n dangos i'r tîm be ydych chi'n ysgrifennu, a ydych chi'n meddwl, gosh, be maen nhw'n mynd i weid, ond ath y cyfarfod yn dda, ac o'n nhw'n gweud, chymod, you're on the right track, so oedd hynny'n gret. Nice. So, ble wyt ti yn nid yn y byd, ti'n Sbaen, ond yn y PhD, ble wyt ti, ti'n neud y rhan amser, llawn amser? Rhan amser, felly dwi'n gweithio llawn amser a yn neud y PhD rhan amser. Felly dwi wedi bod yn neud y PhD ers 2022, felly dyma'r dechrau'r pedwerydd flwyddyn. Dechreuais i mis Ebrill 2022, felly dwi nawr just yn dechrau'r pedwerydd flwyddyn. A dwi'n gobeithio falle gorffen yr adeg mla flwyddyn nesa, ond gawn ni weld sut mae'r, dwi'n neud y write-up ar hyn o bryd, so gawn ni weld sut mae hynny'n mynd. Na wych. So, ni wedi bod yn sôn am beth ydych chi wedi bod yn neud dros yr wythnosau diwethaf, ond ti eisiau just cael munud just i esbonio beth ydy dy brosiect, beth wyt ti'n actually yn ymchwilio? Iawn, felly dwi'n edrych ar rôl cynnwys digidol a diddordebau dysgwyr mewn addysg ieithoedd. Felly, yn benodol, dwi'n edrych ar rôl personoli. Hynny yw, sut ydyn ni'n gallu personoli gwersi ieithoedd a'r adnoddau dyn ni'n ei ddefnyddio. A'r effaith bosibl gall hyn ei gael wedyn ni ar ymgysylltiad dysgwyr. Hynny yw, ydyn ni'n gallu gwneud ein gwersi ieithoedd yn fwy bersonol, yn fwy berthnasol i'r dysgwyr, ac o ganlyniad wedyn ni, efallai cynyddu ymgysylltiad dysgwyr gyda'r cwrs. Felly, dyna'r cysyniad. Na wych. So, o ti'n gweithio gyda, ydy'r prosiect yn canolbwyntio ar oedolion neu gyda plant, neu... Oedolion, felly oedolion sydd wedi dewis astudio iaith. So, maen nhw wedi gorffen yr ysgol, falle maen nhw wedi gorffen addysg yn gyffredinol ac yn ei hamser sbar. Maen nhw wedi dewis mynd yn ôl a dechrau astudio iaith. Felly, yn amlwg, yng Nghymru, mae hyn yn beth enfawr gyda'r dysgu Cymraeg genedlaethol, ond hefyd
pan dechreuais i'r doethuriaeth, o'n i'n gweithio mewn ysgol Ieithoedd mawr yn Llundain, felly oedd llwyth o bobl yn dod i astudio Sbeineg, Eidaleg, Siapaneg, Almaeneg ac yn y blaen. Felly o'n i'n edrych ar hynny hefyd, chymod, y ffordd mae'r dosbarthiadau yn cael eu rhedeg, eu addysgu, rhesymau pobl dros dewis astudio iaith, a wedyn ni edrych ar sut dyn ni falle'n gallu cynyddu ymgysylltiad dysgwyr gyda'r ieithoedd, achos chymod, dwi'n meddwl yn enwedig yn y Deyrnas Unedig, mae llawer o bobl yn anffodus iawn wedi cael profiadau eitha negyddol gydag astudiaethau ieithoedd yn yr ysgol. Ie. Felly mae'n foment mawr, really, i oedolion ddewis astudio iaith eto, chymod, cael tro arall ar astudio iaith. Felly, diddordeb mawr da fi, chymod, canolbwyntio ar falle rhesymau oedolion dros dewis astudio iaith, a wedyn ni edrych wedyn ni ar sut dyn ni'n gallu sicrhau bod yr ymgysylltiad yna gyda'r oedolion. Felly edrych ar ffordd o sicrhau bod y dosbarthiadau yn fwy berthnasol, bod yr astudiaethau ieithoedd yn fwy falle yn cyd-fynd gyda reality y dysgwyr. Felly bod mae'r cyd-destun yn bwysig iawn. Mae oedolion wedi dewis astudio iaith am ryw reswm penodol. Felly mae diddordeb mawr da fi mewn edrych ar y resymau hynny, a gweld, chymod, a oes modd i ni sicrhau bod y dosbarthiadau yn fwy berthnasol, oes modd i ni falle personoli y dosbarthiadau a'r adnoddau tymyn bach mwyn gwneud y profiad yn fwy defnyddiol hefyd i'r dysgwyr. Nifer fawr o brofiadau gyda fi o eistedd mewn dosbarthiadau fel tiwtor a fel dysgwr hefyd. A weithio oedd rhyw bwnc yn y llyfr. Heddiw, dyn ni'n mynd i siarad am beth bynnag. Ac o'n i'n clywed dysgwyr yn gweud pethau fel, os gen i ddim barn am hyn yn fy iaith i, felly'n sicr does dim barn gen i am hyn yn Ffrangeg, Cymraeg, Almaeneg, beth bynnag. Felly oedd hynny'n foment mawr i fi, o meddwl, mae hynny'n bwynt da. Yn bendant, dyma hwnna'n rhywbeth ni wedi gweld. So, ar y foment dwi'n dysgu dosbarth uwch, yn ogystal â dosbarth mynediad, ond yn y system dysgu Cymraeg, wrth gwrs, mae mynediad yn defnyddio dull cliw lafar, so duolingual method i ddysgu. So, ni'n annog nhw i sgwrsio, ond ni ddim yn defnyddio sgwrsio fel un o'r prif dulliau dysgu fel petai yn y cwrs lyfr, ond pan ti'n cyrraedd lefel uwch, fel ti'n gwybod, mae pob uned yn dod â rhyw pwnc drafod. Ond o'n i'n cofio couple wythnosau nôl, mae rhan fwyaf o'n osbarth i yn ddynion, a roedd uned yn ffasiwn, yn sôn am ffasiwn, a roedd pawb yn just like, stim barn. Dwi'n gwybod, ie. Dwi'n gallu dweud am ffasiwn. Ond mae'n swnio fel mae'r ymchwil di yn edrych ar lot o pethau wahanol, so ni'n sôn am cymhelliant yma personoli. So beth sydd yn y llenyddiaeth? Wyt ti wedi darganfod unrhyw beth fel sail llenyddiaeth ar gyfer yr ymchwil? Achos dwi'n tybio bod ti wedi darllen lot am ddorniau, o lot gan ddorniau. Dorniau, fan mawr. Ydw. So, fan mawr o dorniau. Felly, pan ddechreuais i'r doethuriaeth, falle cymhelliant oedd falle ffocws, ond wedyn ni'n allan ni newid fwy i edrych ar ymgysylltiad. So, darganfyddais i rhywbeth o'r enw context personalisation, so personoli cyd-destunol. Ac oedd grŵp o ymchwilwyr yn yr Unol Daleithiau, dwi'n meddwl, ym maes mathemateg, ym maes algebra, di fod yn defnyddio'r dull yma o personoli cyd-destunol, lle o'n nhw'n ceisio gwneud i'r dosbarthiadau algebra fod yn fwy berthnasol i'r dysgwyr. Felly, plant, chymod, pobl yn ei harddegau yn yr ysgolion uwchradd a'r coleg, falle, oedd y cynulleidfa. Ac o'n nhw'n ceisio edrych ar ffyrdd wahanol o sicrhau bod yr algebra, bod y mathemateg yn fwy berthnasol i'r dysgwyr. Felly, o'n nhw'n ceisio dangos i'r dysgwyr ffyrdd o edrych ar y mathemateg a'r algebra, ond mewn cyd-destun oedd yn fwy berthnasol i'r dysgwyr. Hynny yw, os y diddordeb da chi mewn cerddoriaeth,
edrych ar y ffordd mae cerddoriaeth yn defnyddio mathemateg ac algebra, neu os ys ddiddordeb gyda chi mewn chwaraeon, edrych ar sut mae mathemateg ac algebra yn gallu bod yn ddefnyddiol ym maes chwaraeon ac yn y blaen. Felly, o'n nhw wedi gwneud llawer o ymchwil ym maes mathemateg ac algebra ar y cysyniad yma. Ond o'n i wrth fy modd gyda'r syniad yma o personoli cyd-destunol, felly cymeryd pwnc academaidd a helpu pobl i weld sut mae'r pwnc academaidd yma yn gallu cysylltu gyda ei diddordebau personol nhw, gyda ei bywydau pob dydd nhw. Felly o'n i'n meddwl, waw, mae hynny'n gret y cysyniad yma. Felly pam, yn hytrach na defnyddio hyn gyda mathemateg, sy'n amlwg yn syniad gwych, beth am ni edrych ar hyn ond o safbwynt addysg ieithoedd a cymeryd y cysyniad yma o bersonoli cyd-destunol, ond yn newid e gwmpas tymau bach a jyst defnyddio'r cysyniad ym maes addysg ieithoedd. Felly, Walkington a Bernacchi yw rhai'r pobl sy'n wir yn gweithio yn y maes yma. Am nhw wedi ysgrifennu llwyth o bethau am y cysyniad. A mae'n gret, a mae'n neud samwyr. Chi'n meddwl, unwaith i chi ddarllen yr holl waith maen nhw wedi wneud, chi'n meddwl, wrth gwrs, wrth gwrs dylen ni fod yn neud hynny, wrth gwrs. Dylen ni fod yn helpu pobl i weld sut mae pynciau academaidd yn gallu cyd-fynd neu yn gallu bod yn berthnasol i'w diddordebau nhw, i'w bywydau pob dydd. Felly, y syniad wedyn o'ch gen i, pam nag yn ni'n neud hyn fel rhywbeth reolaidd, chymod? Felly, llawer iawn o waith wedi cael ei wneud fyna gyda nhw ym maes mathemateg, ond oedd hynny wir wedyn ni yn sbardun i mi geisio feddwl am y peth o safbwynt addysg ieithoedd, a dechrau meddwl am, yr holl resymau wahanol sydd gyda phobl dros astudio iaith, wedyn ni edrych ar y resymau hynny, falle ceisio ffeindio, dyna lle mae'r cynnwys digidol yn o fewn, ceisio ffeindio cynnwys digidol sydd falle'n berthnasol i'r resymau, i diddordebau'r dysgwyr, a wedyn ni falle clymu rein gyda'i gilydd mwyn wedyn ni creu adnoddau ar gyfer y dosbarthiadau a creu gwersi yn seiliedig ar y cymysgedd yma o cynnwys digidol a wedyn ni diddordebau personol dysgwyr mwyn creu y personoli cyd-destunol yma yn y dosbarth. A mae lot o waith wedi cael ei wneud am bethau o'r enw grain size, depth and ownership. Hynny yw, pan dyn ni'n edrych ar grain size, y syniad yma o wrth ni geisio personoli y dosbarthiadau, ydyn ni'n ceisio personoli'r dosbarth ar gyfer un dysgwr, sy'n amlwg yn hawdd iawn, neu ar gyfer grŵp o 20 o bobl. A wedyn ni gyda'r depth, y syniad yma yw, ydych chi'n edrych ar, os ydych chi'n edrych ar diddordebau dysgwyr, ydych chi'n mynd am rhywbeth sy'n wir yn niche iawn, neu ydych chi'n mynd am rhywbeth lle falle bys mwy o bobl yn gallu cymryd rhan, felly pethau fel teithio neu bwyd, pethau falle fwy llai niche ac yn fwy agored. A wedyn ni, yr ownership wedyn ni, oedd hynny'n rhywbeth ddiddorol, lle ydych chi'n edrych ar, o ran y personoli, pwy sy'n gyfrifol am y personoli? Efer tiwtor, sy'n falle yn nabod y dysgwyr yn eitha da, ond ddim ar lefel bersonol, neu efer dysgwyr ei hun sy'n gyfrifol am helpu i gynllunio'r gwersi ac yn helpu i bersonoli'r gwersi. Enghraifft trwy ddod a rhywbeth gyda nhw i'r dosbarth i'w drafod. Pethau bach fel yna, felly oedd grain size, depth ac ownership yn rhan mawr o'r cysyniad yma o personoli cyd-destunol. Mae rhywbeth i fi oedd wir yn ddiddorol. Dechrau i feddwl am bethau o safbwyntiau gwahanol, achos mae'n neis gweud, newn ni personoli'r dosbarthiadau, ond mae angen bod yn realistig hefyd. Dyn ni'n gweithio fel tiwtoriaid, mae yna cynllun gwaith dyn ni fod i'w ddilyn, mae yna llyfrau cwrs, mae nifer o ddysgwyr mewn grŵp gyda diddordebau wahanol, felly mae rhaid edrych ar y peth o safbwynt realistig hefyd. Hynny yw, be dyn ni wir yn gallu wneud mewn dosbarth, lle mae yna nifer o ffactorau wahanol. Felly, depth, grain size ac ownership, beth ni'n rhywbeth ddiddorol iawn hefyd. Wedi cymryd nodyn.
nid bod i'n mynd i dwy'n ar gyfer fy ymchwili, ond mae'n swnio'n ddiddorol. Mae lot o ffactorau i'w ystyried mewn gwersi, achos nid just falle diddordebau'r dysgwyr yn effeithio ar sut maen nhw'n gallu ymgysylltu ar pwnc, ond hefyd lefel ieithyddol y dysgwyr, achos fel tutoriad dysgu Cymraeg, ni'n gwybod nid bob dysgwr yn y wers yn gallu cyfarthrebu i'r un radd. So weithiau mae hwnna'n kind of bwydo mewn. Wyt ti wedi gweld unrhyw beth yn y llenyddiaeth yn sôn am kind of dulliau dysgu a sut mae dulliau dysgu yn kind of ffafrio, yn ei creu awyrgylch ffafriol ar gyfer personoli? Like, wyt ti wedi gweld bod y dulliau cliw lafar neu unrhyw beth, neu content language integrated learning wedi bod yn ddefnyddiol ar gyfer hyn? Felly mae content language integrated learning, mae hynny'n beth ddiddorol iawn. Mae'n rhywbeth sy'n cael neu oedd yn cael ei ddefnyddio llawer iawn. Pan o'n i'n byw yn Sbaen yn y gorffennol, dyma pam dwi yma nawr i ymweld â ffrindiau ag ati. Pan o'n i'n byw yn Sbaen, oedd clil wir fel boom, oedd boom mawr ym maes clil, oedd pawb yn ei clil. Mae hynny, yn fy marn i, mae clil falle bach yn wahanol i bersonoli. Mae clil fwy fel kill two birds with one stone, just ceisio falle addysgu deiryddiaeth yn Saesneg neu mathemateg yn Saesneg, a wedyn ni oedd y plant yn cael y ddoi beth ar yr un pryd, ac ddim ffordd o falle defnyddio'r Saesneg mewn, modd wahanol i, yn hytrach na dim ond defnyddio'r Saesneg yn y dosbarth Saesneg. Mae clil yn ddefnyddiol iawn, dwi'n meddwl, a mae nifer o bethau mawr dyn ni'n gallu dysgu o clil. Ond yn fy marn i, mae clil mae jyst bach yn wahanol i personoli dosbarthiad, edrych ar ymgysylltiad dysgwyr. Felly, un o'r pethau diddorol iawn nes i ddarllen, a dwi'n ceisio cofio gan bwy, angen i'n ffeindio'r enw, oedd y cysyniad yma o catch and hold. A mae'n debyg iawn i, wel, mae'n cyd-fynd, really, gyda'r syniad yma o personoli cyd-destunol a'r grain size, depth, ownership. Catch and hold, y syniad yma o pam dyn ni'n edrych ar diddordebau dysgwyr, a pam dyn ni'n edrych ar ceisio personoli dosbarthiadau, a pam dyn ni'n edrych ar gweithgareddau gwahanol yn y dosbarth. Y sôn yw bod angen cael catch a mae angen cael hold. A'r catch, syniad tu ôl i'r catch, yw bod angen rhywbeth i gael sylw'r dysgwyr. Rhywbeth sy'n neud i'r dysgwyr falle stopio a meddwl, mae hyn yn ddiddorol. Hold, wedyn ni, oedd y syniad o unwaith i chi gael y catch, mae angen i chi, dal diddordeb y dysgwyr trwy'r gweithgaredd. Mae'r syniad yma wedyn ni o gyda'r grain size, depth, ownership, mae'n ffurf wahanol o gael y catch ar y dechrau, a wedyn ni cael yr hold, wrth i chi ddal diddordeb ac ymgysylltiad y dysgwyr trwy'r gweithgaredd. Felly, oedd hynny'n rhywbeth ddiddorol i, falle, arbrofi yn ystod yr ymchwil, oedd sut i gael y catch yn y lle cyntaf, a wedyn ni unwaith chi gael y catch yma, ydych chi wedi cael sylw'r dysgwyr, maen nhw'n ymddangos, fel i bod nhw wedi ymddiddori yn y pwnc, sut i wedyn ni yn cael yr hold yna trwy gydol y gweithgaredd, achos mae hynny rhywbeth i diwtoriad, mae hi mor bwysig, achos ydych chi'n gallu gweld, mae'n amlwg pan mae'r dysgwyr yn dechrau colli diddordeb. Ydych chi'n gallu gweld yn llygaid y dysgwyr, yn ei gwynebau, a ydych chi'n gwybod, fel tiwtor, chi'n fel, na, maen nhw wedi mynd. Felly, wrth i mi ddarllen trwy'r llenyddiaeth, oedd y gwaith wedi cael ei wneud am y catch and hold, oedd hynny'n ddiddorol iawn, a nath hynny wedyn ni, nes i ceisio gysylltu popeth gyda'i gilydd, really, a syniad yma o catch and hold, sut yn ni'n falle dechrau gweithgaredd, beth yw'r camau gwahanol wrth i ni wneud gweithgareddau gwahanol yn dosbarth, mae angen rhyw fath o dechreuad, canol, diwedd, gloer, mae'n cael catch and hold. Wedyn ni o'n i'n edrych ar y ffactorau fel, y depth, the grain size, ownership, oedd y holl ffactorau yma wedyn ni'n dechrau dod gyda'i gilydd mwyn creu'r awyrgylch yma lle o'n i wedyn ni'n gallu dechrau dadansoddi
ymgysylltiad y dysgwyr yn y dosbarth. Oedd edrych ar mathau wahanol o weithgareddau falle agored iawn, wedyn ni gweithgareddau falle fwy traddodiadol, lle ydych chi jyst yn wneud rhywbeth yn y llyfr. Felly oedd e'n gret, really, edrych ar falle'r awyrgylch wahanol yn ystod gweithgareddau gwahanol, yr ymgysylltiad, y ffordd oedd y dysgwyr yn nid bihafio, a maen nhw, chimod, ma' 'na rywbeth o'r enw the behaviour of engagement. Nid bo' nhw'n bihafio mewn ffordd nid fel plant, ond y ffordd falle o'n nhw'n, wel, bihafio wrth wneud y gweithgaredd, ond dwi'n defnyddio'r gair bihafio fel 'na, nid fel plant bach yn bihafio yn y dosbarth. Na, fel ymddygiad y dysgwyr, ond fe. Ie, dyna ni, fel sut maen nhw'n ymgysylltu gyda'r gweithgareddau. Felly, catch and hold. Dwi'n awgrymu i chi edrych arnyn ni. Wi yn mynd i edrych ar catch and hold, ond achos wy'n ysgrifennu traethawd hir fi yn Gymraeg, dyw dal a dal ddim yn swnio... Na, dal a dal. Dal a dal. Na, bydd angen i hynny mewn ffordd wahanol. Fel pysgota. Ie, sa'n siŵr. Yn i ddim. Dal a cadw, ond nid fi. Cadw falle, ie. Dych chi'n cadw diddordeb y dysgwyr. Bachu a chadw. Bachu a chadw, mae hynny'n swnio'n neis. Right. Chi wedi clywed ar y pod yn gyntaf, bachu a chadw. Copyright, Jonathan Davies. Fi sy'n gyfrifol hwnnw. Na wych, so ni wedi sôn nawr lot y kind of y pethau sy'n effeithio ar dysgu ieithoedd a sut mae sy'n effeithio ar personoli, ond beth am i ni'n troi at dy kind of data di, so beth o ti'n gasglu, sut nes ti gasglu fe, a wedyn oedd na dull dadansoddi nes ti ddefnyddio? Iawn. Felly, beth gasglais ti? Llawer o bethau. I gychwyn, oedd holiadur yn gofyn oedd 20 o ddysgwyr di cymryd rhan yn y gwaith ymchwil, yn gofyn i'r dysgwyr am eu rhesymau dros astudio'r iaith yn y lle cyntaf. A wedyn ni, beth yn union oedd o ddiddordeb iddyn nhw yn eu bywydau pob dydd yn gyffredinol, hynny yw diddordebau cyffredinol. A wedyn ni, beth oedd ddiddordeb iddyn nhw o ran y diwylliant sy'n gysylltiedig gyda'r iaith targed. Wedyn ni, gyda'r gwybodaeth hynny, felly resymau dros astudio'r iaith, diddordebau cyffredinol a diddordebau falle penodol ynglyn â diwylliant yr iaith. Oedd syniad gyda fi wedyn am falle elfennau wedyn ni o sut i bersonoli'r dosbarthiadau. Yn ogystal â hynny, casglais i gwybodaeth ynglyn â defnydd y dysgwyr o gynnwys digidol. Achos un o'r syniadau oedd gyda fi oedd, chymod, dyn ni'n byw mewn byd nawr lle mae yna siwr gymaint o gynnwys digidol ar gael, mewn siwr gymaint o ieithoedd wahanol gan gynnwys y Gymraeg. Falle bod hynny'n ffordd o helpu tiwtoriaid i allu personoli'r dosbarthiadau mewn ffordd sydd yn mynd i fod o ddiddordeb i'r dysgwyr, ond falle digon hawdd neu realistig i'r tiwtoriaid hefyd. Felly casglais i wybodaeth ynglyn â sut o'n nhw'n defnyddio cynnwys digidol, pa fath o gynnwys digidol o'n nhw'n defnyddio, felly chymod, Instagram, YouTube, Spotify, Netflix, beth bynnag. A wedyn ni, gyda'r holl elfennau hynny, dechreuais i wedyn ni dadansoddi'r data, edrych ar falle tueddiadau yn y data, edrych ar pa fath o bethau oedd o ddiddordeb i'r ddysgwyr, a wedyn ni pa fath o gynnwys digidol sydd ar gael, sydd yn cyd-fynd gyda'r diddordebau, falle reels am ryw bwnc arbennig, neu fideos YouTube am ryw bwnc arbennig, caneuon, trailers ar gyfer ffilmiau, ac yn y blaen. A ffeindiais i bod na tueddiadau yn y data, a wedyn ni dyna lle oedd y depth a'r grain size yn dechrau dod mewn. Felly yn amlwg oedd rhai diddordebau niche iawn, ond ar y cyfan, mae pobl yn enwedig oedd falle oedran y dysgwyr
yn ei 20au, 30au, 40au. Oedd pawb yn ysgrifennu pethau fel bwyd, teithio, chwaraeon, pethau eitha hyblyg, eitha agored. Felly, chmod, oedd e'n digon hawdd wedyn ni i ffeindio cynnwys digidol yn yr iaith darged oedd yn cyd-fynd gyda elfennau gwahanol o diddordebau personol y dysgwyr, a hefyd elfennau oedd o ddiddordeb i'r dysgwyr a oedd yn gysylltiedig gyda'r diwylliant. Felly, chmod, oedd ni fod y bobl di ysgrifennu bod nhw'n hoffi rhyw grŵp arbennig o ryw wlad, neu falle o diddordeb gyda nhw mewn falle lle arbennig neu bwyd penodol o'r wlad. Felly, eto, pethau sydd ddim mor anodd â hynny, chmod, o ran ffeindio cynnwys digidol. Oedd yn digon hawdd i ffeindio pethau wedyn ni, oedd yn amlwg yn gysylltiedig gyda diddordebau personol a falle diddordebau ieithyddol diwylliannol y dysgwyr. Felly gyda'r ddata yma, es i ati i greu cwrs 6 wythnos, felly 6 gwers, lle yn ystod y dosbarthiadau o'n i'n edrych ar mathau wahanol o weithgareddau, a oedd yn fwy neu'n llai gysylltiedig gyda diddordebau'r dysgwyr, ac a oedd yn fwy neu'n llai gyda'r syniad yma o depth, grain size, ownership, oedd y lefel yn newid gyda'r gweithgareddau. Felly, fel arfer, o'n i'n dechrau pob dosbarth gyda rhyw gweithgaredd fwy traddodiadol o rhyw lyfr cwrs, neu y cwrs lyfr, neu falle o, mae'n y digonedd o adnoddau digidol y dyddi yma, lle ydych chi'n drilio rhyw pwynt gramadegol ac ati. Felly, o'n i'n dewis rhywbeth traddodiadol, ond lle oedd falle'r pwnc yn y cefndir yn rhywbeth yn ymwneud â rhywbeth o ddiddordeb i'r dysgwyr. Felly, pob dosbarth yn seiliedig ar rhyw bwnc arbennig, cerddoriaeth, bwyd, ffilmiau ac ati. Felly, oedd elfen o personoli yna, ond elfen ysgafn iawn, achos o'n i'n dewis rhywbeth o rhyw gwrs neu rhyw, chmod, adnodd digidol. Felly, rhywbeth wedi cael ei creu ar gyfer cynulleidfa eang, gwedwn ni. Wedyn ni, yn ail ran y dosbarth, o'n ni'n dewis rhywbeth o'r byd digidol, falle fideo o Instagram neu rhywbeth o YouTube, rhywbeth fel yna, a oedd yn eto seiliedig ar rhywbeth o ddiddordeb personol, diddordeb ieithyddol, diwylliannol i'r dysgwyr, ac o'n i'n defnyddio'r cynnwys digidol hynny fel sail y gweithgareddau. Felly, chmod, mae'n anhygoel, mae'n gymaint o bethau gwahanol ydych chi'n gallu wneud gyda un fideo o Instagram. Llwyth o bethau wahanol, dadansoddi'r iaith sy'n cael ei ddefnyddio, disgrifio beth sy'n digwydd yn y fideo, chmod, edrych ar y comments, mae'r comments yn wych, achos dyna, chmod, iaith go iawn, chmod, yn y comments sydd yn y cyfryngau cymdeithasol, ydych chi'n gweld enghreifftiau o iaith go iawn yn cael ei ddefnyddio. Chmod, dadansoddi, o'n i ddim, chmod, y lluniau, disgrifio, chmod, edrych ar ansoddeiriau, llwyth o bethau wahanol ydych chi'n gallu wneud. Trafod, chmod, sbardino sgwrs, llwyth o bethau. Wedyn ni, yn ran olaf y dosbarth, o'n i'n gofyn i'r dysgwyr, wel, cyn y dosbarth, oedd rhaid iddyn nhw roi rhywbeth ar Pinterest board. Unrhyw beth o gwbl. Felly, dyma oedd yr elfen lle o ran, chymod, depth, grain size, ownership, nhw oedd yn gyfrifol am roi rhywbeth ar y Pinterest. A wedyn ni, oedd y ran yma o'r wers yn agored iawn. Felly, oedd pawb yn rhoi rhywbeth ar y Pinterest, a wedyn ni, o'n nhw'n trafod beth o'n nhw wedi rhoi ar eu Pinterest. Felly, o'n nhw'n esbonio i bartner, heddiw dwi wedi rhoi fideo yma o rhywbeth, dwi wedi rhoi llun o, chymod, loads o bethau wahanol, llun o dyma lamp newydd prynais i dros y penwythnos, dyma fy nghath, chymod, chymod, unrhyw beth, doedd dim reolau, really, o'n nhw'n gallu rhoi unrhyw beth o gobl ar y Pinterest, rhywbeth o ddiddordeb personol iddyn nhw, ac y syniad yw hefyd o'n nhw'n ysgrifennu ar Pinterest, ydych chi'n gallu ysgrifennu notes, ydych chi'n rhoi fel nodyn bach. Ac oedd hynny'n ffordd wedyn ni hefyd o'n nhw gael bach o ymarfer ysgrifennu, felly o'n ni'n gallu edrych
ar yr holl notes, gweld os oedd unrhyw camgymeriadau, os oedd unrhyw tueddiadau, o'n i gallu wedyn ni tynnu sylw at hynny yn y dosbarth, ac oedd hynny wedyn ni hefyd yn falle sbarduno trafodaeth am rhyw bwnc gramadegol. Yeah. Ond syniad yw, gyda'r elfennau wahanol yma yn y wers, o'n i'n mynd o rhywbeth eitha caeedig, rhywbeth mwy traddodiadol, i rhywbeth lle fi oedd yn gyfrifol am y wers, hynny yw fi oedd wedi ffeindio'r cynnwys digidol, wedi creu y gweithgareddau, ond cynnwys a gweithgareddau o'n i'n meddwl base oedd ddiddordeb iddyn nhw. Yeah. A wedyn ni ran olaf y wers, nhw oedd yn gyfrifol, nhw oedd gyda'r ownership o'r ran yna o'r wers, nhw oedd yn dod â'r cynnwys digidol i'r dosbarth, a nhw oedd yn siarad am beth bynnag o'n nhw wedi rhoi ar y Pinterest. Wedyn ni, beth o'n i'n neud, o'n i'n recordio'r dosbarthiadau. O'n i'n neud y dosbarthiadau ar Zoom, yn digon hawdd i recordio. A wedyn ni, treiles i gyfnod yn dadansoddi'r holl wersi, yn edrych ar elfennau gwahanol o ymgysylltiad y dysgwyr. Felly, yn Saesneg, o'n i'n edrych ar cognitive engagement, emotional engagement a social engagement. Ac yn y categoriau hynny wedyn ni, oedd elfennau gwahanol. Felly, o'n i'n edrych am bethau wahanol oedd yn digwydd yn ystod yr osbarthiadau, enghreifftiau o ffurf o ymgysylltu. Felly, mae llawer o waith wedi cael ei wneud gan Dr Ffwng Daw am yr elfennau yma o ymgysylltiad. A mae yna bethau gwahanol ydych chi'n gallu chwilio amdani, enghraifft, os ydy dysgwyr yn gofyn rhywbeth, os ydy dysgwyr falle'n adrodd rhywbeth yn ôl, os ydych chi'n falle cywiro rhywbeth, a wedyn ni mae'r dysgwyr yn ailadrodd hynny yn gywir, os dyn nhw'n falle sbarduno sgwrs gydag partner, enghraifft, os dyn nhw'n helpu partner, y ffordd falle, mae'n elfennau corfforol hefyd, os ydy dysgwyr falle'n, wneud symudiadau gwahanol, fel na, mae yna nifer o bethau wahanol ydych chi'n gallu edrych amdanyn nhw mwyn gallu mesur wedyn ni ymgysylltiad cognitive, emotional a social y dysgwyr. Felly, treiliais i bron blwyddyn yn mynd trwy'r recordiadau drosodd a throsodd yn edrych ar yr elfennau yma, ac ni'n fel marcio wedyn ni bob enghraifft o ymgysylltiad o'n i'n gweld yn y categori yma, ond nhw'n cael ei ymgysylltu. A wedyn ni, o'n i'n cymharu'r data, felly o'n i'n gorfod wneud bach o ystadegaeth, hynny rhywbeth eitha newydd i mi, mwyn gallu crynhoi'r data ac edrych wedyn ni ar y tueddiadau. Hefyd, oedd doi beth arall, felly ar ôl pob gweithgaredd ym mhob dosbarth, oedd y dysgwyr yn wneud fel poll bach, lle o'n nhw yn rhoi barn am y gweithgaredd, ond yn y foment. Felly oedd e'n ffresh, o'n nhw'n newydd cwpla'r gweithgaredd ac oedd fel rhywbeth o ratings system, lle o'n nhw'n graddio'r gweithgaredd. Ac hefyd ar ôl gorffen y cwrs, oedd holiadur yn gofyn i'r dysgwyr siarad am y profiadau gwahanol nhw wedi cael yn y cwrs. Felly, oedd fel yr elfennau gwahanol yma o ddata, felly rhywbeth oedd y dysgwyr yn gorfod wneud yn y foment, rhywbeth oedd y dysgwyr wedi gorfod wneud ar ôl y cwrs, felly nhw'n gallu edrych nôl ar y profiad, a hefyd wedyn ni beth o'n i'n gweld yn y recordiadau o ran yr ymgysylltiad yma, oedd hynny'n fy ngalluogi wedyn ni trionglu'r data a gallu ffeindio tueddiadau gwahanol, pethau falle oedd yn cyd-fynd gyda'i gilydd, falle oedd y dysgwyr yn gwneud rhywbeth ond yn dweud rhywbeth gwahanol. Oedd hynny'n ddiddorol, falle oedd y dysgwyr falle ddim yn sylweddoli bod nhw'n gwneud rhywbeth, ond mae'n gwirionedd o'n nhw yn. Felly oedd nifer o bethau ddiddorol wedyn ni yn dechrau dod wrth i mi edrych ar y data, gan fod data o ffurf wahanol o ddata gyda fi. So oedd hynny wir yn ddiddorol. Llwyth o waith i ddadansoddi, ond wir yn wahanol, achos o'n i'n gallu gweld tueddiadau a hefyd gweld pethau nad o'n i wedi falle sylweddoli, nad o'n i wedi ystyried, pethau o'n i ddim yn disgwyl. Felly, mae wedi bod yn broses ddiddorol iawn. Mae'n swnio. So mae couple o cwestiwn just cloi, cyn i ni trafod kind of y canlyniadau. Mae hwnna'n, y dysgwyr nes ti ffeindio, o'n nhw'n
o'n nhw'n astudio un iaith? Wel, wrth gwrs yn ar gyfer y cwrs 6 wythnos, ro'n nhw yn un dosbarth, Un fi'n dosbarth, tybio, ie. ond ar gyfer y dysgwyr wreiddiol, o'n nhw yr un kind of grŵp nes ti ddefnyddio, nes i sôn am, nes i gysylltu 20 o ddysgwyr rydys ti? Dydys ti Felly, 20? cysylltais i nifer Ie. mawr o ddysgwyr, ond 20 o'n y pen draw oedd yn gallu cymryd rhan, ac oedd hynny'n Okay. berffaith, oedd 20 Ie. yn berffaith. O ran y dysgwyr, wel, Sbeineg oedd iaith y gwaith ymchwil, felly Okay. dosbarthiadau Sbeineg. Chimod, o'n i wedi gwneud y gwaith ymchwil yn Llundain. Yn Llundain, mae nifer fawr o bobl sy'n siarad mwy nag un iaith. Dyna course. natur y Llundain. Felly, i'r dysgwyr Prydeinig, gwedwn ni, oedd y rhan fwyaf dim ond y Sbeineg o'n nhw'n falle astudio, neu falle o'n nhw wedi gwneud bach o Ffrangeg yn yr ysgol, neu bach o Sbeineg Almaeneg, ond Sbeineg oedd yr iaith o'n nhw wedi penderfynu astudio nawr fel oedolyn. Ond, natur y Llundain, oedd dysgwyr hefyd oedd yn dod o wledydd eraill yn wreiddiol, felly dysgwyr yn dod o'r Almaen, neu'r Eidal, neu Ffrainc, felly iddyn nhw, Sbeineg oedd falle iaith rhif 3, neu 4, neu 5. Oedd yn wahanol. Felly, ie, cymysgwydd o ddysgwyr. Bys ni'n gweud dysgwyr pobl traddodiadol Llundain, bys ni'n gweud. Ie. Na cool. A hefyd, o'n i'n mynd i kind of nodi, mae'r gweithgareddau, mae gwersi ti yn swnio fel bod nhw'n symud trwy pethau fel. So wi wedi wneud lot o ystyried o amcanion, taxonomeg, amcanion dysgu Bloom's taxonomy of learning objectives. So ti'n gallu gweld trwy'r gwersi, o yn dy wersi di, roedd ti'n dechrau gyda rhywbeth eitha led, fel bod eitha arweinydd. Ie, oedd y gwahaniaeth rhwng teacher-led tasks a student-led tasks. Ie. A wedyn erbyn diwedd y gwers, ti'n gofyn iddyn nhw kind of like ddefnyddio'r sgiliau dadansoddi a defnyddio kind of pethau fwy, kind of be'n ni'n galw higher level thinking, higher order thinking skills, kind of ar diwedd y gwers. So mae hwnna'n, siwr fod, oedd hwnna'n cael effaith cadarnhaol hefyd. Ond just cyn i ni troi at y cwestiynau cloi, beth weles ti yn y data? So nes ti gweld bod effaith sylweddol neu be weles ti? Cwestiwn da. Felly, oedd yn ddiddorol. Gwelais i rhywbeth falle o'n i ddim wedi ystyried, neu o'n i ddim yn disgwyl i weld. Felly, o'n i wedi disgwyl falle gweld fwy o ymgysylltiad yn y rannau o'r dosbarth, falle llai traddodiadol. Felly, rhan 2, lle o'n i wedi paratoi rhywbeth yn gysylltiedig a diddordebau'r dysgwyr, a rhan 3, lle nhw oedd PR gweithgaredd, wedwn ni. A mae'n wir, dyna beth welwn ni. Ond, beth oedd yn ddiddorol wrth trionglu'r data, oedd yr hyn o'n i'n gweld yn y data a'r hyn oedd y dysgwyr wedi dweud yn wahanol. Felly, oedd y dysgwyr yn yr holiadur ar ddiwedd y cwrs, oedd yn eitha clir, oedd y dysgwyr yn gweud am nifer o resymau wahanol, taw rhan 2 o'r dosbarthiadau oedd o les iddyn nhw, yn fwyaf o fydd iddyn nhw o ran dysgu a gallu siarad a defnyddio'r iaith ac yn y blaen. A rhan 2, just eto i grynhoi, oedd lle o'n ni wedi creu y gweithgareddau. Felly, o'n i wedi ffeindio rhyw elfen o gynnwys digidol yn gysylltiedig a rhyw ddiddordeb, ac o'n i'n defnyddio'r Instagram, YouTube ac ati fel sail y wers. Felly, oedd hynny'n teacher-led task. Felly, oedd y dysgwyr, dwi'n meddwl, pob un, di gweud, rhan 2 oedd y gorau o ran, chymod, nes i fwynhau rhan 2, nes i dysgu fwy, o'n i'n teimlo fel mod i'n gwella yn rhan 2, o'n i'n teimlo bod mwy o ymgysylltiad gyda fi yn rhan 2, chymod, oedd nifer fawr o gwestiynau gwahanol. Ond, wrth dadansoddi'r recordiadau a chwilio am enghreifftiau cognitive, social, emotional o ymgysylltiad dysgwyr, rhan 3 oedd y ran lle o'n nhw'n dangos fwy o ymgysylltiad. Felly, oedd hynny'n ddiddorol, achos mae'r cwestiwn mawr wedyn ni o ran
sut mae dysgwyr yn gweld rôl y tiwtor? Right. Achos o'n nhw i gyd yn meddwl taw rhan 2 oedd lle o'n nhw wedi gweld fwy o gynnydd yn eu sgiliau, a bod nhw wedi gallu ymarfer, bod nhw wedi dysgu fwy. Ond oedd y data yn dangos bod nhw wedi ymgysylltu yn fwy yn rhan 3, lle nhw oedd PR werth, o ran yr ownership, nhw oedd, o'n i'n eistedd nôl tipyn bach yn rhan 3 ac yn gadael iddyn nhw sgwrsio a siarad a rhannu syniadau. Felly mae'n ddiddorol. Ydy dysgwyr yn gweld bod cael y tiwtor yn falle rheoli'r gweithgaredd? Ydyn nhw'n gweld hynny fel rhywbeth pwysig? Hynny ddiddorol. Yeah. So, beth yw'r cam nesaf te i ti? Ble ti'n mynd o fan hyn? Ble dwi'n mynd? Cwestiwn da. Wel, y cam ar gyfer eleni yw ysgrifennu, parhau i ysgrifennu. Gobeithio gorffen y flwyddyn nesaf, ond gawn ni weld sut mae pethau'n mynd. Ac parhau i addysgu dwi wrth fy modd, ieithoedd yw fy maes i, dwi'n angerddol iawn dros addysg ieithoedd lluosog yn gyffredinol, felly y Gymraeg, y Sbaeneg, Eidaleg ac yn y blaen, dwi wrth fy modd gyda'r ieithoedd, felly dwi wedi bod yn gweithio am maes ieithoedd nawr ers i mi adael y brifysgol, felly 16 mlynedd, mwy neu lai, y maes ieithoedd, felly dyma fy maes, felly yn sicr byddai'n parhau, ond dwi wrth fy modd yn gwneud pethau gwahanol, prosiectau gwahanol, ymchwil gwahanol, felly gobeithio bydd digonedd o amrywiaeth yn y dyfodol hefyd. Dwi'n siŵr. So mae hwnna'n dod yn ei te at un 2 gwestiwn cloi. So mae pawb yn cael y 2 gwestiwn. So mae cwestiwn cyntaf ydy, beth mae pobl yn gallu wneud i ymgysylltu a dy kind of bwnc yn fwy? So oes yna podlediad arall, na llyfr, oes yna unrhyw beth arall mae pobl yn gallu wneud i kind of dysgu mwy am dy bwnc? Wel, byswn ni'n sicr yn awgrymu edrych ar rhai'r pethau dyn ni wedi trafod heddiw, felly context personalisation yn Saesneg, sydd yn bennaf fel ni'n gweud am maes mathemateg ar hyn o bryd, ond gobeithio byddwn ni'n gweld mwy o hynny am maes ieithoedd. Byswn ni hefyd yn awgrymu edrych ar y syniad yma o catch and hold, sydd yn rhywbeth ddiddorol iawn i tutoriaid, dwi'n meddwl. Ac wedyn ni i edrych ar ffyrdd wahanol o ymgysylltiad, felly byswn ni'n awgrymu archwilio cognitive engagement, social engagement, ag rhywbeth yn enw emotional engagement, sef ffyrdd wahanol o edrych ar eto'r gair yma, ymddygiad dysgwyr yn y dosbarth. Mae hynny'n rhywbeth ddiddorol iawn, a bydd mae llwyth o waith. A wedyn ni, wrth gwrs, os ydych chi'n dechrau chwilio am pethau ynglyn â cynnwys digidol ym maes ieithoedd, mae yna fwy a fwy o bethau am hynny hefyd, a pwysigrwydd, defnyddio cynnwys digidol yn y dosbarth, a defnyddio pethau cyfoes yn y dosbarthiadau. Felly, digital content in language learning, mae yna llwyth o waith fanna hefyd, gan Pennod ag ati, felly llwyth o bethau. Felly, fyswn ni'n awgrymu, os diddordeb i chwilio am rhai o'r pethau hynny, a bydd gormod o bethau. Ond llawer iawn o waith diddorol iawn yn y maes. Yna wych, a mae hwnna'n dod â ni at ein cwestiwn olaf, falle ein cwestiwn pwysicaf, ydy beth wyt ti'n neud i cadw'n sane yn ystod y PhD? Achos mae PhDs yn gallu bod yn heriol, beth ti'n, takes the edge off, Gwyn, Love Island, Wel, bach o riocher, ti'n cael maen. Cwestiwn da, dwi'n meddwl, un o'r mae wedi bod yn, emotional rollercoaster, yn enwedig ar y dechrau, o'n i'n ffeindio hi'n anodd weithiau, chi'n cael y cyfarfodydd, ac maen nhw'n anodd iawn ar y dechrau, achos dych chi'n angerddol dros eich pwnc, a dych chi'n ceisio wneud eich gorau glas, ond wedyn ni, weithiau mae'r awgrymiadau ddim cweit fel dych chi eisiau clywed, felly mae angen i chi ail ddechrau. Nes i ffeindio hynny'n wir anodd i ddechrau, ond o ran cadw'n sane, i fi, falle dwi wedi bod yn lwcus i ryw raddau taw PhD rhan amser yw hi, a dwi'n gweithio llawn amser. Felly, wrth weithio llawn amser, efallai oedd llai o amser gyda fi i
deimlo dan straen gyda'r doethuriaeth, achos does dim digon o oriau yn yr wythnos. Felly, falle, mae wedi bod yn anodd gweithio llawn amser a gwneud y doethuriaeth, ond efallai i raddau oedd hynny'n rhyw fath o blessing in disguise, achos oedd falle dim llwyth o amser gyda fi i dreulio ar y doethuriaeth. Oedd angen i fi barhau i weithio llawn amser hefyd. Felly, efallai nath hynny fy helpu i gadw'n sy'n, achos oedd dim amser da fi i ffaffio, ac oedd dim amser da fi i fod yn falle, i deimlo'r pwysau, neu falle teimlo gormod o emotion, ac roedd wythnosau ofnadwy ar y ddechrau yn sicr, ond efallai o'n i'n lwcus bod digon o bethau eraill ar y gweill hefyd, felly falle dyna awgrymiad yw sicrhau bod digon o bethau eraill gyda chi ar y gweill hefyd, a bod y doethuriaeth falle ddim yn troi mewn i'ch bywyd i gyd, i'ch chymod, so bod pethau eraill da chi wneud hefyd. A chymod, byswn ni yn awgrymu gweithio o fewn y maes hefyd, achos mae hynny wedyn ni yn rhoi llawer fwy o brofiadau i chi, syniadau, ydych chi'n cwrdd â nifer o bobl sydd yn arbenigwyr yn y maes, felly mae gweithio wedi bod o fydd mawr i mi hefyd. Dwi wedi bod yn lwcus iawn i gwrdd â phobl anhygoel, felly gweithiwch ac astudiwch. Amrywiaeth, beth maen nhw'n dweud, variety is the spice of life. Wel, mae wedi bod yn spicy iawn. Ond dyna ni. Na wych. So cwestiwn olaf te, ble mae pobl yn gallu dy ffeindio di? Os LinkedIn, Instagram, os unrhyw beth gyda ti bod pobl yn gallu ffeindio ti ddysgu mwy? Wel, dwi ar Instagram, ond mae hynny'n bennaf yn lluniau o wyliau a fwyd, felly falle lle gorau. Ond dwi ar LinkedIn, dwi'n ceisio rhannu pethau ar LinkedIn yn aml, felly ydych chi'n gallu fy ffeindio, just Laura Jenkins, dyna fe enw. Dwi'n ceisio rhannu pethau o ddiddordeb y maes ieithoedd yn gyffredinol, felly y Gymraeg a ieithoedd eraill hefyd. Y ddiddordeb mawr gyda fi mewn ieithoedd lleiafrifol, felly chymod Basgeg, Cerniweg ag ati hefyd, felly dyna falle yw'r ffordd gorau o falle ymgysylltu â fi neu fy ffeindio. Gwych, na diolch Laura, oedd yn hyfryd, diolch. Grêt, diolch yn fawr iawn, diolch am y cyfle. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Ymchwil ar y Gweill. Heddiw, clywon ni am brosiect Laura sy'n ymchwilio diddordebau dysgwyr mewn gwersi ieithoedd. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon, ac os hoffech chi glywed mwy o straeon ymchwil gan ymchwilwyr ledled Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn Ymchwil ar y Gweill ar eich hoff lwyfan podlediadau. Diolch eto am wrando a byddwn ni nôl gyda mwy o ymchwil yn fuan. Diolch pawb.